Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle icatların birinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bölüm olarak gençler. Diyerekten bence hemen başlayalım icatlarımıza. Evet. Birinci icadımız buzdolabı. Gençler bir dakika. Tamam. Böyle size balığınızı veriyor. Sizi böyle yiyoruz. Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı olur. Gördüğünüz gibi gençler balığınız burada. Bu şekilde kolay. Evet, bu icadımızın şimdi yapımına geçeceğiz. Bunun için rastgele blok lazım gençler. Ben bunu kullanacağım yine. Rastgele blokları bu şekilde diziyor gençler. Sonra oraya bir tane boş kalacak. Oraya da bırakıcı koyuyoruz bu şekilde. Adını da unuttum, bırakıcıydı galiba. Bunu böyle koyunca zaten olay bitiyor. Bir tek demir kapı kaldı. Bir de düğme kaldı. Düğme yapımı zaten çok kolay. Çok acayip kolay. Buradan hemen alalım kapıyı. Ama tam yerine koymanız lazım gençler. Hoppa. Evet, koyduk. Buraya şalter de koyabilirsiniz ama şalter kapanmaz kapı yani. Onun için düğme daha mantıklı. Hemen düğmeyi alalım ve koyalım. Hop. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi diğer icadımıza geçelim. Hop. O da gençler ok fırlatıcı. Nasıl bunu anlatabilirim size? Şunu şöyle koyalım. Öldü mü? Öldü, bakın. Bu şekilde olabiliyor. Bir de bunun Kızıltaş yanıcı bunun daha ileri gitmesine sağlıyor gençler. Göstereyim yani, anladığım kadarıyla Kızıltaş'tan çok anlamıyorum. Hop, şöyle koyalım. Yok, böyle de bayağı uzağa gidiyormuş da. Ama sanki öyle daha uzağa gidiyor, daha hızlı gidiyor gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar, fark etmiyor yani. Serverdaysanız hiç uğraşmazsınız. Bunun yapımına geçelim şimdi, arkaya yapalım onu. Hop. Bunun için gençler bize şalter, Kızıltaş. Kızıltaş için ne işi almayacağım gençler. Kafanızı karıştırmamak için. Bir tane rastgele bir blok. Fırlatıcı, rastgele blok, Kızıltaş ve lever. Yani şalter. Evet, bunu koyacağız, bunu koyacağız, bunu koyacağız. Bunu koyacağız, bunu koyacağız. Bir dakika, hadi. Böyle tamam. Bu kadar yeter herhalde. Tamam. Sonra gençler buraya şalterimizi koyuyoruz. Sonra bu şekilde diziyoruz. Tabii gençler çok uzun yapacaksanız bunu Kızıltaş yenileyici koyarsınız. Ama çok uzun yapmayacaksınız yani, benimki gibi küçücük yapacaksınız. Yani o kadar abartı uzak yapmayacaksınız. Tamam, o zaman sorun yok. Şimdi bitti zaten arkadaşlar. Ne kaldı? İçine ok koymaya. İşte böyle okları koyarsanız gençler. Böyle mesela kalenize koyarsanız bunları. Bu şekilde gençler. Çok güzel bir şey olacağını. Tamam. Bu şekilde gençler atar okları bu. Bakın yani bu, sonra toplayabilirsiniz zaten bu okları tekrardan. Böyle toplarsınız. Bu da böyle bir icattır. Son olarak gençler. Bir dakika. Yumurta, 2 tane yumurtamışlar. Gençler bu icat. Şurada göstereyim size onu. Ben önceden yapmıştım. Bunlar hiçbir yumurtlamaz diye, bakın nasıl yumurtladılar. Bunları böyle hemen yapışına getirelim bence. Hiç uğraşmayalım. İşte şimdi bizim için cam, özellikle cam lazım. Rastgele blok değil, cam lazım. Sonra hopper yani huni lazım. Huni. Sonra da sandık lazım zaten. Alalım sandığımızı. 3 tanecik şey. Bir de işte yumurta lazım. Survival diye yumurta ama crispy, böyle yaradığına bakmak için de böyle spawn chicken yumurtası şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Neyse şimdi yapımına geçelim gençler. 2 tane böyle ya da bir tane. Ama çok kımırtladığı için bir tanesini tavsiye etmiyorum. 2 tane yapın. Koyun. Sonra üstüne huni koyun. Böyle bu şekilde. Sonra gençler cam biliyorsunuz cam şey olmuyor yani sandığın üstünde cam olduğunda sandık açılıyor. Onun için de üstüne cam koyuyoruz. Sonra böyle diziyoruz tekrardan. Evet. Şimdi bitti gençler. Yağmur da yağacak. Komutları niye getirmediniz ya Mojang? Ne yaptın sen? Neyse koyalım biz. Koy. Ne koyabiliyorsunuz koyarsınız ister. Sonra zaten geriye beslemek kaldı. Bunları beslerseniz daha iyi olur. Böyle sıra sıra onu şöyle besleyelim. Beslerseniz daha çabuk acıkır ve şey yaparlar yani yumurtlarlar. Bu arada benim elimden onları şunu koydum da. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da. Kaç dakika olmuş ona da bir bakayım ben. 6 dakika olmuş gençler. Bence iyi bir rakam yani daha az olmasını bekliyorum. 6 dakika olmuş en azından gençler. Şuradan da bir hemen ben bir balık alayım. Arala. Bazen çok ileri gidebiliyor gençler. Şuradan balığımızı alayım. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ve bay bay.